Numei aji thisa chu ajipa sopi khat toh kichensah kit thei ham? Hiche hi levirate marriage jong kiti in, hiche thudol hi Bible in ipi asei em? Tuni cheni kihil hiti uve o. Tulai Kuki society sunga jong hin pasal khat ji anei a, ama thi phat na hiche ajinu chu anaote ham asopi ham khat in akichenpi kit. Hitobang hi ahung common thim tai. Hichun hiche thudol hi dohna tamtah ahung gingdoh in, mi tamtah chun lungbuina neilou hila, pahcha a seipha kipapi dimset jing un. Abang kimkhat hin hitobang kibol hi dan ngei ha, dan ngeilou ha, tia bui um in, abang kimkhat chun Bible in ipi ti mo bang asei em ti hi khul nom, hethoh nom um kit in ahi. Hia chu hiche thudol hi tamtah dohna kamu in tulai hi WhatsApp lah dunga jong hilchen thei thei neocha cha kana hilchen in, ahinla deikhop in jong kasei chen jou pon. Hijongle hiche ho toh lhona chu tunia hi video a neokhat hin seibe ding kagot ahi e. Hichun WhatsApp a kana hilsa ho ahin, ahilou ahile phone call a hita ta. Tuni hin hiche video hi nave kit hin tiuvin, phatecha Pathen thun ipi asei em ti khatvei hin tahdoh mong mong e ti chu kaga seidoh nom ahi e. Kei jong hetna lhasam tah kahi in, kaha hilchen joulou maithei. Ahinla hiche chungchang thudol hi gahilchen lui lui ding kamu poi. Lunggel a kingam khat ahi ti hi Pathen thun jong eimusah uvin. Ipi jongle amasapen a Bible hi Old Testament le New Testament hiche levirate marriage chungchang thudol hi itobang mong mong asei em ti hi o. Itobang dan mong mong Bible in eihil uvem ti hi vedoh phat phat hitiuvin. Hiche dungjui chun Pathen Lhagao Theng in eiho se le pha hetna eipui thei dan u thutah a chun kilamkai hitiuve ti chu kaga seidoh nom ahi e. Chule marriage kiti hi Pathen in kilungsetna institution ana phudoh chu ahin, ipi ipi marriage jongle force kiti himhim um theilou ahi. Ti chu amasapen a het diu. Hichu ilungthim a kikoi pumin Bible hi nave hitiuvin. Amasapen in levirate marriage chungchang a Bible in ipi asei em, Old Testament Bible nave masa hitiuvin, Pathen thun ipi asei em ti hi ihet uva le ilung u navah ahi o. Khatvei gasim hitiuve. Deuteronomy bung 25 chang 5 apat chang 10 in simin kate. Insung khat a sopi pasal ni chengkhom teni chu khat joh chapa hinglou a athi ta ahile, athipa jinu chu, chuche insung hilou, midang henga ji nei theilou ding ahi. Numeinu jipa sopipa joh chu amanu henga lut ding, ama hi ajinu mong mong dia akipui a, min asopipa ji avetpi ngai banga bol ding dol abolpi ding. Chutengle numeinun chapa ahinpi masapen chu asopipa thisa gui ajop matpi a, hijeh a hi Israel a kona aman min suhmanga umsah louhel ding ahi. Amavang ahing nalai asopipan, athipa jinu chu akipui nom hih a ahile, asopipa jinu chu chetou a, kelkot phunga a upa thutan vaihom henga thu agalhut a, hitia gasei ding: Kajipa sopipan Israel lah a asopi athisapa min tundoh kit ding agu tapoi. Aman kei hi kajipa khat sopi pasal tohpeh ding dol chu eibolpeh lou ding ahitai, agati ding ahi. Chutah le hichepa chenna khopi sunga upa chengsen ama chu akoudoh uva ajah a aseipeh diu. Hichea jong hi ama adanah laiya, ken vang hichenu kakipui nompoi tia aseija ahile, upa ho angsung laitah asopi thisapa jinun amapa chu ajot touva, akeng chot asutlhahpeh ding, amaiya chil asit khuma, chutah le ajah a aseipeh a, hitia hi ahou ding ahi. Pasal koi koi hijeng jongle asopipa insung tungdoh nomlou jouse chu hitia hi kibolsoh kei ding ahi, ati ding ahi. Chutengle hichepa insung chu amin Israel sunga hitia hi kisei ding, akeng chot kisutlhahpeh pa insung tia kisei ding ahitai. Bible chang Old Testament dungjuiya levirate marriage chungchang asei hi ivet teng ahile, amasapen a ako chu pasalpa chun cha hinglou a, hiche numeinu chu athisan ahile, asopipa chun akichenpi ding ti chu ajih khelkhel hi, cha hinglou a ti. Hichu hemasapen hitiuvin. Chuteng tahle hichen atumpen hi, a upa ham ahiloule asopipa athipa phunggui, khanggui manna lou dinga, hiche pohtou pehna dinga chu Pathen in hiche dan hi khoutah a ana sempeh ahi. Chule dan dang toh kikhehna kit khat chu, songa selih ding, ahiloule suhmang ding ti ho chan kisei poi, aseinom pen chu ivet na hile, amin se hiding, asopipa min tungdoh nomlou a kihe ding, asopipa ngailu lou a kihe ding ti tobang khat meimei ahi adan hin asem ahi. Ahinla meimei tia mo gel thei pon, hitobang dan chu ipi ham, akhou akhou khat chun hi ahi. Hia chu hiche asopipa chun a upan adalhahsah aji chu akipui tei ding, meithai a umsah lou ding ti ahi. Hiche alhangpia nutil meithai kiti, jinei thei dinga um nalai numei tina ahin, hiche ho tobang chu jinei thei ding ahin asopipan kichenpi ding ti dan a chu ana man, hitobang dan hi Pathen in Israel te lah a amaho civic law, ceremonial law dan khat a chu ana pe chu ahi. Ahile hiche Levirate marriage hi tulai eiho khang toh kitoh nalai em tin kidong leu hen na. Old Testament a Bible asei tobang cheh a chu ichepi nalai diu ham, ahilou ahile ipi ding ham ti chu hi tua iboi nau pen hi. Ahinla hiche hi ihet diu khat chu kaseisa banga chu ceremonial law, amaho civic law khat a Pathen in ana pe chu ahin, Israel civic law chu eiho civic law tobang hithei lou, Israel te civic law chu Indian civic law toh hithei lou ahi. Ahinla dan a common khat, mihing jouse a dinga moral law kiti khat um hi chu Ten Commandment ahi. Hia chu civic law kiti ho hi Ten Commandment toh order kibang khat a treat bol thei lou ahi ti kasei doh nom e. America te chonna, Kol ho chonna, Chinese ho chonna kiti ho chu mi jouse kikop thei lou ding khat chu ahi, mihem chu chi chom chom mong chu ihi chu ihet soh kei sau hin na. Hia chu hitobanga civic law kiti ho jouse akibang gulgul a hung che ding vang chu thil hithei lou khat chu ahi. Vetsahna US marriage law jenga jong chu ama individual consent, free consent a hi law asem a, koima chan marriage a restriction anei lou ahi. Ama nopna dungjui le ama kigel lhahna dungjui a min ji anei cheh ding, by force um thei lou ahi ti chu kichen tah a US marriage law jeng in jong asei. Ipi jeh a US marriage law chu eiho kihilna dinga poimo jem? Ajeh chu vannoi pupa ahi. Vannoi lengpa ahin, vannoi government in, vannoi police, chuteng tahle vannoi judicial court lah dinga len pen ama ahi. Hia chu eiho vetton ding le eiho jui toh ding pen chu ahin, chule Bible prophecy het bang uva, America kiti chu alen pen hijing dinga kichen tah a Pathen thun eimusah u chu ahi jing in na. Hia chu US marriage law chu eiho vet dinga chu poimo mama jing khat chu ahi. Chule Sephardic rabbis kiti ho loi um in, hiche ho loi hi Spain, Portugal ahilou ahile North America, Middle East kiti ho lah a kona Jewish community ho seina ahin, Sephardic tradition, ahiloule custom follow ho seina ahin, amahon Halitas atiuvin. Hitobanga Levirate marriage hi compulsory dan in jong anei tapouve, amahon jong hin release ceremony kiti ho hi abolpeh jiuva, hitia chu lhadohna, ama nopna tah ji nei thei dinga dan ho jong akisem u ahi ti jong kimudoh thei ahi. Chuteng tahle Ashkenazic kiti amaho jong hin reject abol uve ti chu hitobang Levirate marriage Old Testament a kisei pen. Amaho Israel te kiminphahna jinga civic law nom pen jong chu ivet teng ahile tulai a amaho Israel minpu ho jeng in jong ajui thei lou nau tamtah aum tan ahi. Ajeh chu historically a Israel thengsat jong koima kimu deh talou ahi. Chuteng tahle no mainstream Christian denomination mandate Levirate marriage na. Hichu chu kichen tah a mudoh thei khat chu ahin, ajeh chu biblical teaching itiu, Old Covenant hita ta, New Covenant hita ta, hitobanga kisamkai a hilkop ding dan hi Pathen thu a compulsory kimu lou ahi. Chule New Testament ipi ahil be em ve hi, ve be nalai hitiuvin, ihin hetthem be diu ahi. Vetsahna Matthew bung 22 chang 23 apat 28 isim ahile, Pathen thun hitin aseiyin, hiche Mark bung 12 le Luke bung 20 lang hoa jong kimun, Jesu Christan hitin aseijin ahi. Chuche ni mama chun mithi thokit umpoi ti Sadducee ho ahenga ahungun thu ahung dong tauve ti chu. Houhil, mi khat cha neilouva athi le asopipan numeinu chu akichenpi a, asopipa dinga chi akhaipeh ding ahi tin Mosi in eihil ui ati chu. Chulaiya Sadducee ho thudoh dan jong hi melchih toh. Ajeh a Old Testament a isim pet uva chu cha neilouva athi le ati. Hichea jong hi cha neilouva athi le atia asei khelkhel kit u ahi. Tin Mosi in eihil uve ti chu, ajeh a isim pen u chu na. Ahile tun kalah uva ucha pasal sagi aumun, amasapen pa chun ji aneijin athitai. Ahin ama chu chi khailou ahitah jeh chun a inneipi chu asopipa adalhahpeh tai ati. Chutichun abana pa jong, athumna pa jong, asagina pa geiyin chutima chun aumtan ahi. Akhonna in numeinu chu athitai. Ahile thokitna a, amanu chu sagi lah a koipen ji hitantem, amahon la jia neisoh keiyu hin atiuvin ahi. Levirate marriage chu atahbeh a New Testament covenant a dinga chu ahi ding mongmong ahitah a ahile chun, Hi nge nge kit dinga eiho jong kihil ding hi tah uva le chun Jesu jong chulai mun a hi mandatory ahi dan asei ding ahin. Ahile Jesun hiche holoi adonbutna chun ipi tin asei em? Thokitna kiti a chun kichenna um tapoi. Amaho chu vantil ho tobanga um ahitauvin, chen jong kichensah tapouve tia ana seipeh e. Hia chu ivet teng ahile, hitobanga mandatory dan pen chu Jesu Christan jong ipi ham ahon lou dan chu kichen tah kimudoh kit ahi. Ahile, New Testament Bible in ipi sei dem sim kit hitiuvin. First Corinthians bung 7 chang 39 chu sim ahile, Pathen thu chun, a inneipu ahin laisea chu numei chu kihen ahin, a inneipu thi khah vangle amanu chu a-ong ahitai ati. Chuteng tahle Pakai atahsan poupou le koi hijongle anopnop toh kicheng thei atisa ahi na. Najah uva mo Bible kamchang hi a-ong a ahitai ati. A inneipu thi ahile ama chu a-ong a ahitai. Bible a a-ong a ahitai ati ahin, no levirate mandate, remarriage is permissible without family restriction ti chu kichen tah a Pathen thun eihil u ahi. Insung mi khamgahna umlou, pu gao pa gao thu, ahiloule pute pate chondan thu ti ho sei ngailou. Hiche ho tobang chu Pathen thu hilou ho kihil dan, milim ho chondan ahin. Custom kiti hi Pathen thu toh akitu lou ahi jongle, sopite ho gel thah ji ngai. Custom tamtah isem ho hi Pathen thu toh akitu lou tamtah ana um jin, hiche ho tobang hi Pathen thu a lha ong thei ngai ahi. Hitobang custom aum kha le chun. Tunia hiche custom dungjuia hitobanga chu ibol bol u katina ahipoi. Ahinla hitobang lungpu chu ina um kha tauva le, ilungthim u ikilha ong ngai. Pathen thu a ikikan u ngai ti joh kaseidoh nom e. Kikan tile ana bol. Pathen thun aseipa joh ahi, ijalen u angai joh e ti kaseidoh nom e. Levirate marriage kiti ho hi, ipi ham mandatory dan khat na bol teitei ding ahipoi. Pathen thu hilna jong um tapoi ti chu kichen tah a imudoh sah u ahi. Chule Bible chang sim be kit hitiuvin. First Timothy bung 5 chang 3 apat 16 isim teng le, hiche Bible chang hin sim lhang kating, phatah a keicha hin ngai kit uvin lang. Meithai kicheh tah ho chu jabol un ati. A Bible chang a atup thupi pen chu meithai jabol ding ati. Amavang meithai acha atu um a chu, amaho chun, amasan a insunga ho cheng u ngaisah ji dan le aheng uva phatna alethuh ji kisin u hen, hichu Pathen mitmu a lah thei tah ahi. Ahin meithai kicheh tah achanga um vang chu, Pathen a kinem a sun le jan a thum le taona jenga beh jing ji ahi. Amavang atahsa nopsahna lam jenga kipia chu ahin pet jenga jong athisa ahi. Amaho chu seisih achan louna dingun thupeh hicheng hi pen. Ahivang koi hijongle ama mite ding ngaito lou, ahi dih chu ama insung mite ding ngaito lou chun tahsan chu aledoh ahitai, atahsan lou sanga chonse joh ahi. Kum 60 noiya mi hilou pasal khat ji hisa, hoitah ngai ute. Kum 60 noiya mi hilou pasal khat ji hisa, thilpha bolna tina seiphat changsa, chate khoukhahsa, jindot themsa, mithengte keng silpehsa, ahesoh genthei ho phatna bolsa, chonphatna jouse nungjuisa, hitobang jouse chu meithai jin sun hih un, ati. Nutil meithai ho chu meithai jin sun hih un, amaho chun Christa donin atahsa nopsahna dingu agel jijeh un, jinei ding agu jiuve, ati chu. Chule akipeh nau masa apeilhah jijeh un, thenmo achang jiuve. Chule chuche tailou jong chun, intina aleng leuvin, thaset apan jiuve. Chuti guh jong hilouvin, amuh them akam jauvun, mi natoh taitom nom, seilou ding asei jiuve. Hijeh chun chutobang nutil meithai chun ji nei hen, cha hing hen, a inneinu natong hen, melma chun aseisetna dingu kom beihel in um leu kati. Ajeh chu tu jengin jong mi kimkhat Satan nungjuijin akiheimang tauve. Atahsanna numei khat toh meithai neiya um a le ama chu, amanu chun kaitho hen, houbung pohgih sah hih hen, houbung chun meithai kichen tah chu akaitho theina dingin. Ijah soh keiu chu na Bible chang kasim chu. Hilai muna Bible in achomlam pen a eihil nom u chu kisei dom, kisei le. Meithai ho hi jabol ding ati. Ahinla, meithai, nutil meithai ho vang chu, asei nom pen chu young widow tina chu. Meithai hi eima nungah nalai ho chu, atina ahi, kum 60 noilam ho chu. Ji nei jing u hen ati chu, lhepna tutu sang uvin, akipalpal sang uvin, achonsetna lungthim avop vop uva, Christa douna hinkho aman dohdoh kah sang uvin, ji nei jing u hen, ji nei kit jing u hen, tia Pathen thun eihil u ahi. Ahinla, Hiche jinei jong chu eimo free will a koi. Phatecha um jom thei uva, Pathen thu toh kitoh a, acha le nao han hitahtah, achang jong hitahtah, akisin tup thei le aphai, akhoh poi. Amavang chonset lungthim vop jinga, ipi ham khat asei, ajinei lou ding tup meimei ama, ahivanga chonset boldoh a, Pathen douna um jing hoa, achon jing sang chun, jinei leu kati ahi, tia kichen tah Pathen thu chun eihil nau. Kum 60 chunglang jinei thei talou ding meithai, cha jong nei tasa. Hiche ho loi chu Bible meithai tahtah ahi ti. Ahinla young widow kiti ho, meithai neo ho vang chu, achonset kit sangun jinei leu aphai, tia Pathen thun eihil e. Hiche ajinei pen u chu, asopi toh kicheng khelkhel hen atina ahipoi. Amaho free will, anopna tah uvin, alungset angailut pen toh kicheng hen, tia Pathen thun eihil nau chu. Hichu kin Pathen pha kona kamudoh dan hi. Hia chu, hiche chondan hi, hiche pute pate chondan ahi, tia ga pehcha jinga, pasal khat chu athi ahile, aji chu adalhah, aji chu asopipan akichenpi teitei ding tia dan khotah, mandatory law, customary law, tradition ti ho um kha le vang chu, kei vang chun, hitobang chu Pathen thu toh kitoh ding vang katahsan poi. Pathen thu vang chun, numei chu aji um laisea kihen ahin, aji thi tah le vang ong ahi, ati pa vang chu kin vang kapehcha ahi. Hichu Pathen thun chomcha eihil dan u hi kasopi teho. Hitobang lampang, marriage institution thu lampang, divorce chungchang thu lampang ho hi, mi advice ding jong kihing jou dih poi, chule counsel bol thei jong kihi nai poi, hihenlang hijongle Bible a kona hitobang thu um e ti pa chu kahin hetsah nahiuvin. Hiche chun nalungthim uva natoh thei ahile, Pathen thun asei pen chu melchih hitiuvin. Hiche dungjui chun burden umlou helin hinkho mang gu hitiuve ti chu kaga seidoh nom e. Iphatchompi diu kakinem in, hitobanga Bible thudoh ho, hin bol nom jing uva le hin dong jing hitiuvin, donbut thei thei ho kahin donbut kit ding ahi e. Hichan chu hitan tin kakipah e.